INP mizo chanal thlir tu te in zain kan lo ma cheu kan chanalin lo thlir thina wangin kan lo me a hun lai nga nia Myanmar lam hoile photango US in than le avok vet po kha changdang kan lo lekin kan thira tuna po rambuai anom le ta ka chuan kan zo na thlak te tam tak tel ve na lo ni bok nen kanan update le photange February ni kwa anita a Myanmar ram mun ranga sipain thu nei na lak du lo na kongzo ani thum na chu rampum huapin an nei le ta vut maya mi puilam hian ro puya ngam tu kan ni ti ni om farhanin thom an nei chun zom zelani Nizan Khan General Min ong line chuan ram chung media MRTV anti maya tangin thua soya remna le muan na ne na kongzo a khap lo thu te ramin rel bol dan tur po thata ka kalpuya tum thu te kumin chunga in thlan pui thata ka nei le ani tur thu te le enge mo soya athu soi hi ke ni chuan direct in kan let thei mai talowa thu thatak chu acha tura han ngai phot mai la nimin lam khan an khopui nei pi do le khopui ranga zandar ya ta tanga jing dar li thleng pon chua khapna curfew puan ani bok tin khola ya mi panga aya tam in mu khom khapna thu pek chuani bok ma se tun tum zet chu sipailal thu pek hian an benga ti thak vak lawani hi tun tu ma hian mun ranga kongzo kan riat thei chin kan an update anga kan update man tak lo te kha abi ken Myanmar lam u naw kan channel lo thlir ve te khan comment lama ron update zel ula thange kan puan to ang khan nimin February ni riat chhun khan second division chief minister Dr. Mid9 an man to a heiba ka kalemiu NLD ho tu te zinga joint secretary u chomu po tukin February ni ko zing lamdar thum khan an man ti thu donani tin nimin ve khan Central Bank vice chairman u bubu nge po an man bok February ni kwa tukin lam khan Mandalay khopui optu Dr. Ye Luin pon man le boka sipai lam hian man turan thre thei khop mai tuna kan soitak te hi chu keini poina kan lo riat ve chin chowania media lama an latlang zat lo me engemaw zat an maninarin om ta viau mai February ni riat thotan ni khan Myanmar ram chunga ko rang Baptist tele Presbyterian te po telin ko dangin thu chua an siam boka an thu chua chuan pathian thu ne na in mil lo thu ne na man sual an du lo thu te ram chung mi puiten sipai thu ne na lakata full democracy ngia ta du lo na an lan tir an thlop thu te an tar lang deuh vekani February ni kwa jingdar kwa alorik chuan rampum huapa intiam rual an ni deuh nge moni mun ranga kongan zole chu mai ni pi do khopuya civil nor na hi huai hot le ni a police lam hian mi puin an ra lo tur chin ri an siama thir hling nen kong pui hi an ping dang top maya mi pui le police in car hi te a fit som nga bor vel ani mai thei video ena tanga kanan ngai ruat dan maya nia ne pi do boru ka dai hlei thei lo police lam hian mi pui ti dar tumin tuinan an kap thin takna a mi pui lamero chonu lama an pung zual tel zoka police zinga pakhat chu mi pui lama apakai ta nge ani han boruak hi dai thei mi lova chanchin kan la khom lai vel han mani lam sana chonu dar khat vela chuan police lam hian silayan met puak tan ti thu oma ma se mi pui lam hoinan ka pem ti kan khe thei mai ri lova ti chuan tlai dar ni vel khan silai ka pa mi pui an no dar na lama nu pakhat chuan hliam atur ta hlo maya a hliam hi an deuh nge ni a hliam tur lovin reilo te thizui ni in BBC chuan report a don thua soi nor huai hot tu te zinga puipa deuh alung fing deuh hian mi pui nol pui thin rim sapatal tur hi an veng vea oka in thin rim atal buan lo tur le eng ma ti chelo tur te thiang hlim taka du na lan tir mai tur te in akha tokin anin aw chok deuh lai reng mai ani heti lai hian Rangoon division a in Saint Town si pa po thil mu nom tak alo thleng vele bok
in Sing Township chunga Myanmar Railways Department a thok tu te chuan civil disobedience movement an thlop thu soin voin jing lamdar ko chhovel khan kong an zo ve boka BBC palai na zo na an jinga thu soi tu pakhatina chan dan chuan tuntuma railway thok tu ten CDM movement an thlop hi tu nor lui na wang mani lo thu le an zawaya du thlan na ni thu asoya mipui thlan sarkar thu nei na sipai na lak sak mai hi an dem hle ti asoi ba ka Aung San Suu Kyi kai roi na noya sarkar hi kal se ti in ami mal ngai dan asoi bok UN Embassy Office ma po mipui an fuan khom na sa hle thau boka mun tina an ri lui mai ni zofa te omna ta han kalemiu khopuya po kong zo be pui thla ani thumna an chun zom vele boka ta hana kong zo na hian mi pui nol pui ba ka COVID-19 ri alen laya ha taka dam lo en kol tu doctor tele nurse rual te po an uniform nen mi pui lung oi lo na hi tom puin kong zo na an tel ve bok COVID Sri Lanka ril rurim taka an omle manin nun na thapa hunan man mek laya hetiaram mangai na lantira anan fe chuak vele hi alom omrualin an lainat om zual hle mai zofa te chanchina om reng tur khampat bung pui om na mun khampat khuwa po na satakin kongan zo ve boka tin let pan chong le che vel khuwa te po mi pui in fin khomin mi noi chuang lai main kongan zo bok falam khopu ya po sipai op na du lo na lan tir nan kong zo ni thum na an nei ve boka falama po hian mi pui zinga sikul zirtir tu te chu an uniform ha chuak ngatin sipai op na an du lo zia an lan tira an fak om hle kachin state khopui mit china lama po mi pui sang tel pung khomin kongan zo boka sipai thu nei na an du lo thu an aw na sa hle an jinga nu pakhat phei chuan min ong hlai na thalak arap rual shet nge ni tanan la hle ani hi boina hian zia omlam apan mai don lo ni na langa kaya state sarkar chuan ram in rel bolda na fel ma chu an state chunga sarkar na thok zong te cholan pek mai thu voin khan thu chwa an siam ta lo ni Myanmar sipai thu nei tu ten an hren be mek an political leader do Aung San Suu Kyi chu US sarkar in biak po atum na a sipai lam hian reman ti ta lo ni in VOA News chuan soya hetiara man boy zual don chau niala na wangin ti le thuleng long wak vel po atam sot khop maya then khat chanchin in ti hedeu chuan tuna hian US chu Myanmar chungchanga economic sanction mai po ni to lovin sipai chakna mangin Myanmar mi puite thlawang ho turin a in buat sai mek ne soi an oma an soi dan chuan US hian he ruwa man na hi thatakin China po hril to a China po hian Myanmar ram chunga aram mi company na thok te chu akau kir mek nia soyani amaro chu he thu hi chu kan soi tak ang khan a in ti hedeu te ti soi chon mai ala nia ani chiange ti in kan la confirm ngam lo an soi zel dan chuan US hian Myanmar chevel ram te hne na arua man na hi a soi pui to ante ni atakani kherlo point mi pui fui na thataka ngai photila adik zo ma ome a nimin February niriat khan UN noya pol pakhat Human Rights Council nena Myanmar ram boi chungchang ngai tua emergency thu turin Britain le EU te chuan UN an ngen ti British Embassy to US Julian Braithwaite chuan Geneva khopuya UN Human Rights Council thut khom na asoi Myanmar ram chunga mi puite chanvo hi din mun hlo oma ading meka Myanmar mi puite malam hun hi thlir puin he thil hi man mo takare langa yani ti in Braithwaite chuan soi he Braithwaite rot na hi Human Rights Council member thu khom ramsom lele pasari te zinga ramsom pakwa chuan an rem ti he motion hi thataka tlang theinan member ram mun thuma thena mun khattalin an thlop angai dona chutia thlop tu anei thei chuan UNHCR regular meeting February ni som ni pahnia an nei tur lo thlen ma in Myanmar chungchang ngai to in an thungal chung don ti na ni ang
Roman Catholic pui thiam lalpa Pope Francis appoint tun truma Myanmar mi pui te hi athlop thu asoi ve boka Myanmar democracy kalkong sipain anti-chim tamai chu poyati thu soin sipain an hren mek te chu chua thoi turin ange na ni Myanmar ram hian khovel riatin International Court of Justice ICJ a thubuai alo nei to a kan la hret thwinarin om sangni le som pasari chowa rakhain poina sipaina chin feldana Rohingya Muslim te suat tum ni in Gambia sarkar chu da king nga thubuai phek som thum le panga zeta cha ziakin sangni le som pakwa November ni som pakhat khan ICJ ko ta athlen ani kha Myanmar sipai te chanchin hian tun ma tang rengin ramdang te nge nga chun to hrim hrimma hemi tuma an thubuai po hi ramdang chuan an tran lo hleng ti arin thei maya chuti lain National Democracy Leader Aung San Suu Kyi chuan Myanmar ram hi din puin tran alo la to athu soile che dan enin ramdang demron a hlo na sa hleya tun malam ming thatna lo don to zong zong deuh tho kha atar laman lak sak le tamaya atar lama rama mangai na wanga riat thiam lo a hlo ti tamaya ni kha he thui kanan soi don chuan kan kual thui lu tukanga news update kan siam man lo palange kanan soi lan chan chu khata Myanmar sipai ho em tu Muslim power manga thil thei tak te khan tuna min ong laina chet dan hi ni an ti don lo lutuk ti kanan soi lan du na rem chang ania ICJ hi sarkar ai o dingemo sarkar emo ani ran lova NGO pakhat anga ngaila adik na chena omjok ome tuna hian international level a dan lam thiam chungchuang mi somruk zet an omani ICJ an General Secretary Samanjia Zarifi chuan Myanmar chungchang soin sipai hian an ma ni ngein sang ni le pariat kumadan an lo siam to kha an zom lovani in than chungchang a vote ti kholo om anga an soi hi thunei na lak sak nan chuan lambei tham takani ati tuna mi puin sipai thunei na an du lo zia an lan tir na hi mi mal le party du lo na thil mai ne lova an ma ni ngein zalen na nein an thantlin sarkar ne na thunei na pelet le tura an deal na ani ati bok ICJ General Secretary chuan soizelin sipai te hian an dan siam an bo chia mai ni lovin ram mi puite chanvo a chu saka wangin ram tin te po min ngong veka ram tin ten zalen na dan kan nei hi anti bor bangani ati bok kan soi mai hau lo tur chu kan hnung lam khan MZP chuan Myanmar zo na thlak te thlawang ho na ni pa fomin Myanmar sarkar an dem thu an lo soi chuak to a tin UN lama ngen na thlen an tum thu kan reboka voin February ni ko hian Mara Writers Club siaha chuan thu chua siam vele in Myanmar mi puite an din pui thu le an ta na thei top chua an lo tong tai sak tur thu an tar lang sangkhat zakwa somnga le pariat kuma sipain thu nei na pong lak chiar tel lo po in Myanmar ram chunga sipain ral thuam manga thu nei na alak hi atum thum na anita chungte chu sangkhat zakwa somruk pani sangkhat zakwa som kwale tun tum sang ni le som ni pakhat heni kutlong aral thuam fam kima in belte be chu ahar sa hleyang ti hi arin thei maya riat kumpo khan boina wanga thi anom triwa Mizoram le mun rang rangaral tlan an omboka tuna Mizoram chunga mi thiam kan nei te jinga then khat po heti hun lai thlang tla ti tong kam hi mang ve meila ta hian rem chang phianang heng hun lai thlang tla ta an om nul mai kutlong a sipai be hi chu thlona thlok lai lunga vom thlak tum nen hian te khinila ahar sat dan tur hi fia ber mai ome masi khang hun kha aliama tuna chuan mi puilunga fing to a ti dan tur kong thar an rotta a chu tuna an thu pui Civil Disobedience Movement CDM anti hini sarkar na thokte po hian he movement hi an thlop thatle ti alang reng mai a chan chu sipai opna hnuaya khan an digna le chanvo engma soi chuangam an nei chuang lova sipai nan du nan tia an tuar tlok ve thawani mi pui chawan re thei ani lova sarkar noi na thok tu te point re om an lo ti em to chu wangin tun tuma
an CDM movement hi an thlop that le mipuin lungrul taka he movement hi an kalpui zel chuan tuna min ong line le athu nei na hnuaya thok tu te hian eng man ti thei don lo he civil disobedience movement hi tuntuma Myanmar sipai chakna pai thak nana man rot thaber ni na langta pu Mahatma Gandhi khan ram dangte obbe na laka ram chan chuanan ahimsa non-violence movement alo kalpui to alo champion pui to voin thleng hian India nampa ni na hlanin alo om to kha tuntum Myanmar ram din mun po hi uluk taka kan thlir chuan mipui hian tun ma ai zong khan poimo na lian takan nei ati thayang tuntuma hian mipuin sarkar na an lakir le theita lo ani chuan sipai hian kum khat chunga in thlan na nei le tiam takma se a oi omlem lova kum rei tak anop chhun zom le mai thayani mipuin thu nei na an lakir le thayero chuan eng tika ma sipai lam hian thu nei na pong lak tum na an nei ngam to lovang chu chu Myanmar mipui nol puite ril ru om tlat ni na langa tun mahun zong ai khan tran an la hle lomani hi tuna kanan soi mai thei china po CDM movement hi sarkar na thok tu ten an thlop hle ni an ram khopui nepi do damdoi in lian khum sang khat omna thok tu te chuan he CDM movement hi thlopin an na an chol sana tin zofa te tual len na kale meu le mun rang ranga po damdoi in thok tu ten CDM movement thlopin an na an kalsan deuh vek bok khampat khuwa sarkarin damdoi inada po nimina tangin an khar ti hriatani voin lama kong zona kan thlir chuan sikul zirtir tu te an uniform nen ngeyaron chuak muntina mu turan ombok ti chuan sarkar bank ka thok tu ten an thlop ve wangin central bank an vice chairman u bu nge po sipai lamen an man bok ti kan soi to kha hengte ba ka railway thok tu te engineer na thok tu te chanin he civil disobedience movement hi an thlop chhome kani tuntuma Myanmar boy na hi anram malam ta na nilo chuak tur ni thei ram se ti hi INP mizo channel chuana beisaya mi puite hne na du sakna a hlan boke ole kan channel clear tu tenin lo beng war pui kan beisei kan channel in lo clear zel don nia kan lo me